Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Epesus 6 ayat 21 das hubani 24. Hata parujungan. Tapi ase ibotoh nasiam na masa bangku ampa horjangku, patugahon ni si Tikikus do bani nasiam ganupan in, ai ia do sanina ni halongan anjaha siparugas hatengeran ni uhur ibagas Tuhan in. Halani in do ase husuruh ia marayak nasiam, ase boi botohon nasiam na masa bannami, anjaha ase iapohi uhur nasiam. Dame ma bani sagala sanina ampa holong rapkon haporsayaon, humbani Naibata Bapa in ampa humbani Jesus Kristus. Idop ni uhur ma mangkasomani haganup na marholong ni uhur bani Tuhanta Jesus Kristus, na totap sadokah ni dokahni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimagashonsi. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 497, bait 1 pakon bait 2. Bani ayat paduahon, jongjong ma kuria. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Dameini in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. Dameini in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta in. Riap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas dame na humbani Tuhan in. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan in. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan in. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogo na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Jesus. panorang bani pengurus resort pakon panitia inventaris. Ase hubanta pengurus resort, panitia inventaris, ase hu lobei on hita. Salom ma hubanta haganupan. Bapa inang, sonai homa niombah nami na maposo. Ijon hanami jongjong i lobei on, pengurus resort. Au Sintua Henry Saragih, ijon homa Bapa Pendetanta, sonai homa parutusan Sinode Bolon, sonai homa panitia inventaris i resortta on. Jadi Bapa inang, parroh nami i tongah-tongahta, terima kasih bani panjalo nasiam, sonai homa terima kasih hubani nasiam homa PMJ Cililitan on. Bani panorang on Bapa inang, pengurus resort marbagi do hanami, adong na i Cipayung, ijon pakon i Lubang Buaya. Ai ma bani kesempatan on hanami pengurus resort pabotohkon hubanta bahasa iadongkon hita do penggalangan dana, ai ma untuk inventaris resortta. Puji Tuhan Bapa inang, das bani panorang on, bani inventaris resortta adong do tolu rumah untuk full timerta, janah dua mobil operasional. Janah domma ibotoh hita homa tangkas, rumah on domma dokah bani resortta. Janah bani kondisi tahun na lewat pakon awal tahun on, irencanahon do untuk perbaikan-perbaikan pakon renovasi, halani faktor usia ni bangunan porlu ma homa irenovasi. Boi full timerta tenang mangingani rumah ai. Janah homa tangkas ibotoh hita bani panorang on pe homa iporluhon jemaatta do ase boi namin tambah mobil operasionalta, tangkas ibotoh hita tolu full timerta ijon, janah dua ope mobil operasional. Jadi hasadaon ni uhurta haganupan resort on melalui PMJ-ta na tolu kuria, isepakati ma ilaksanahon ma renovasi rumah na tolu ai, janah isetujui ma untuk pengadaan sada nari mobil untuk full timerta. Janah domu hujai bani Sinode Resort, bani bulan Maret na lewat, domma isepakati ase ilaksanahon haganupan ai marhite na membentuk panitia inventaris on. Jadi sidea ma na mangkosehon, janah merancang, melaksanaan, janah melaksanakan, janah sonaha teknis ni patumpuhon haganupan na marpardomuan biaya hujai. Jadi untuk teknis pakon biayani ase ipersilahkon hanami perwakilan panitia inventaris patorangkon hubanta tene. Horas banta haganupan, Bapa inang pakon hasoman sakuria. Horas. Ya, taon hanami sudah katahonon terima kasih bani PMJ i GKPS Cililitan pakon haganup kuria ni Tuhan i gerejata on. Nami mewakili panitia inventaris dongkon pengadaan atau pengumpulan dana bani sadari on secara serentak i tolu gereja untuk perbaikan tolu rumah na dob ihatahon ni pengurus resort. Domma ma itampilhon na bani video singkat pakon pengadaan mobil. Jadi rencana pengumpulan dana on total hanami butuh 250 juta ibagas tahun on untuk pengadaan mobil pakon ni renovasi tolu rumah. Sadia pe tarbaen hita Bapa inang, martarima kasih banggal do hanami bani panorang on. Sonai ma. Ya, sonai ma teknis ni Bapa inang, ase nuhur nami ibagas na sadariah hita, ase idukung hita ma panitia inventaris, halani untuk kemajuan pelayanan janah hubanta do holi ai homa ni ganupan. Jadi ibagas on pe homa ipangindohan nami hubani nasiam PMJ nami, ase mambere sepatah dua patah kata patoguhkon hubani jemaatta. Salom ibanta haganup. Salom. Malas uhur, domma itangar hita na aha penjelasan ni pengurus resort, nai homa panitia inventaris resort. Artini, domma ibaen visual na homa, sanggang dope sonari ai ma renovasi rumah ai. Jadi arap do memang itargetkon ibagas tahun on selesai ma nangkin target sidea ai, dear ma rumah, sonai homa adong ma tambah sada nai, mobil operasional. Tene. Jadi satolop ma hita, halani hita do pamatang. Jadi homa nangkanai domma ipatugas sidea sekitar 250 juta. Jadi botoh hita ma ai, marsibotoh ma hita ai, anggo bagi tolu ai hita ma sibanggalan ijai. Halani hita pamatang. Nah, jadi homa ihimbau hanami, halani bani panorang on homa, kebetulan dua sektor i Puncak. Jadi nasiam na manangar na ha Puncak. Tetap do marsiurupan hita untuk resort. Tetap do marsiurupan hita resort, sektor 4, pakon sektor 5. Jadi boi langsung ijapri atau pe ikoordinir nasiam na i Puncak untuk pengadaan inventaris resort, atap pe langsung hubani panitia inventaris resort, atap pe pangurus resort. Jadi holi Bapa Inang, porsaya do hita, boi do pasu-pasu na ijalo hita. Jadi holi, domma dong nongkan amplop. Domma dong amplop ganup. Holi, iboan pandita lobei bagas tonggo, dob konsi ai holi, baru ma isuratkon hita sadia parbueni. Nongkan marbuali do pangurus resort, boi do gan anggo lang cash sonari, boi do ibere panorang 2 minggu ase transfer. Jadi boi do parpudi ituliskon anggo lang mamboan duit sonari. Sonai tene. Jadi holi dob salosei holi pandita, bagas tonggo, isuratkon hita, dob konsi ai holi, baru ma itaruhkon hita hu lobei on, songon na manggalang tene, hutoru ma langsung itaruhkon hita, dob konsi tulis hita, langsung ma itaruhkon hita hu lobei on. Jadi ai ma harapan nami, pos do uhur nami, boi do itutupi hita ganup na 250 juta ai ibagas na 2 minggu on. Sonai ma, terima kasih. Dear banta haganupan, ase ibagas uhur na martarima kasih hita laho mangondoskon terbaik dukungananta. Dear haganupan ai ondoskon hita marhiteihon ni na parlobei mangindo torang ni paruhuron na bani Tuhan ibagas tonggonta. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan na tongtong mangkasomani manramoti pardalanan ni goluh ni kuria-Mu. Anggo ibilang-bilangi hanami haganupan pasu-pasu-Mu hubennami das hubani panorang on. Bahkan Ham na mamberehkon hagoluhan hubennami. Tuhan, ise ma hanami hon haganupan, ase sonin banggal ni holong pakon idop ni uhur-Mu tongtong iondoskon Ham hubennami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Anggo bani panorang on kuria-Mu Resort Cililitan on sedang mambahen pengumpulan dana dalam rangka untuk meningkatkon pelayanan. Elek-elek nami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma na marhorja bani uhur pakon pikiran nami. Boi hanami haganupan Tuhan mambere uhur pakon pikiran nami, bahkan mamberehkon sinadongan nami laho mendukung manopang pelayanan in, marhiteihon na parlobei hanami na mamilangi pasu-pasu na dob niondoskon Ham hubennami, janah in homa ibagihon hanami bani na mendukung manopang pelayanan i resort on. Tarima kasih Bamu Bapa, porsaya hanami, sanggah haganupan hanami Tuhan mamberehkon dukungan na terbaik na boi bennami, torang do haganupan i lobei-lobei-Mu, lanjar tambahkon-Mu do age pasu-pasu-Mu hubennami haganupan, ase lang marhahurangan hanami sanggah na marsibere-bere on hanami. On ma pangarapan tonggo nami Bamu Bapa, halani ai sanggah haganupan kuria-Mu laho mamberehkon dukungan na terbaik, pasu-pasu Ham ma in marbuahkon na madear hubani na mambere, sonai age na manjalo dukungan dana in. Tarima kasih Bamu Bapa, idalankon hanami ma on ibagas na marhaporsayaon hu Bamu. Ibagas Jesus hanami marsombah. Amen. Jadi dear hubanta haganupan, tuliskon hita ma bani kertas na dob bagion hubanta, janah dob konsi ai taruhkon hita hu lobei ibagas uhur na martarima kasih, lang adong ibagas na marsungut-sungut. Tarpuji ma Tuhan. Jadi baen hita songon na manggalang. Rekam, Nang. Ya, terpuji ma Tuhan, iteruskon hita ma acarata. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai homa age na maposo. Ya, selamat hari Minggu hubanta haganupan. Janah ihatahon hanami, selamat datang, selamat beribadah hubanta haganupan, tarlobih hubani hasoman nami na on dope pertama sahali maribadah i rumah ni Tuhanta on GKPS Cililitan. Harap do uhur nami bani panorang berikut ni bani ibadahta boi hita riap maribadah i rumah ni Tuhanta on. Na berikut ni ihatahon hanami tarima kasih banggal hubanta haganupan, Bapa Inang, bani kontribusi, bani haganupan dukunganta na dear, bani pengumpulan dana na dob terlaksana tene ibagas na dear untuk mendukung pelayanan ni kuriata on i Resort Cililitan. ai ma untuk pengumpulan dana dalam rangka pengadaan inventaris resort. Tuhanta Naibata ma manambahkon pasu-pasuni hubanta haganupan, janah haganupan horjanta ipasu-pasu Tuhanta lebih dear, ase boi bagas malas ni uhur homa hita na mambere banggal ni uhurta hu rumah ni Tuhanta on. Ia hita haganupan Bapa Inang, kuria ni Tuhanta, na songon penegasan warta banta bani sadari on Minggu 4 dob Trinitatis, ai ma Minggu 13 Juli 2025, itegaskon hanami sebagai berikut. Na parlobei ai ma untuk jadwal verifikasi program kerja dan keuangan semester 1 2025 GKPS Cililitan. Na parlobei ai ma iadongkon do verifikasi program kerja dan keuangan semester 1 2025 untuk seksi kategorial dan Pokja i kuriata on oleh PMJ GKPS Cililitan, ai ma na sihol sipamasaonta bani ari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 marianan i gerejata on GKPS Cililitan lantai 1, janah imulai ma ai bani pukul 9 WIB sampai selesai. Domu hujai ipangindohon hanami hubani hasoman nami, seksi kategorial pakon Pokja untuk mempersiapkon laporan domu bani verifikasi program kerja dan keuangan semester 1 2025 ai. Na paduahon ai ma untuk pelaksanaan verifikasi program kerja dan keuangan semester 1 2025 GKPS Cililitan oleh pengurus resort. Ai ma na irencanahon bani ari Sabtu, seminggu kemudian dari tanggal 19 Juli, ai ma tepatni tanggal 26 Juli 2023, marianan i GKPS Cililitan, gerejata on lantai 1, janah ipungkah ma ai bani pukul 9 WIB sampai selesai. Nah, selanjutni sahari dob konsi mangadongkon verifikasi program kerja dan keuangan semester 1 GKPS Cililitan oleh pengurus resort, ai ma bani Minggu tanggal 27 Juli 2025, iadongkon ma rapat majelis jemaat, ipungkah ma ai bani pukul 11 WIB atau siluk dob konsi selesai ibadah bani ari Minggu tanggal 27 Juli 2025 ai, ai ma iadongkon i gerejata on GKPS Cililitan lantai 2. Domu hujai ipangindohon hanami ma homa untuk hita haganupan majelis jemaat i kuriata on, ase boi mempersiapkon diri janah hadir roh bani rapat majelis ai. Selanjutni ai ma partonggoan pangapohon kuria. Sihol do iadongkon partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Inang Sentina Simamora, ai ma na sihol sipamasaonta bani ari Minggu tanggal 20 Juli 2025, tepatni ai ma Minggu na roh, ipungkah pukul 11.30 WIB sampai selesai atau segera setelah selesai ibadah minggu kedua bani Minggu tanggal 20 Juli 2025 ai, marianan i rumah ni keluarga ai, ai ma i Jalan Letjen Sutoyo, tepatni belakang dari GKPS Cililitan, i pudi ni gerejata on. Domu hujai Bapa Inang hita haganupan kuria ni Tuhanta, ase roh ma hita haganupan kuria ni Tuhanta bani partonggoan pangapohon ai. Selanjutni, tugah-tugah hun Pokja Rumah Tangga, Umum dan Lingkungan atau na sering hita sebut Pokja RTL, ai ma pasal kerja bakti. Sihol do adongkononta kerja bakti i gerejata on, ai ma bani ari Sabtu tanggal 19 Juli 2025, ipungkah pukul 9 tepat pagi, janah area kerjata ai ma untuk menata dan membersihkan gerejata on, khususni ma ai bani lantai 4 GKPS Cililitan. Domu hujai Pokja RTL mangindohon, mengharapkon hasirsiron ni siye bapa dihut bani kerja bakti ai dengan mengutus setidaknya 10 orang anggota seksi bapa bani kegiatan ai. Selanjutnya hun seksi kategorial seksi bapa. Ibadah PA seksi bapa iadongkon bani ari Kamis tanggal 17 Juli 2025, ipungkah bani pukul 19 WIB atau pukul 7 malam sampai selesai, marianan i gereja town i lantai sada GKPS Cililitan. Domu hujai pangindoan hanami haganupan hubanta seksi bapa, ase boi mendihuti acara PA seksi bapa ai. Nah, selanjutnya untuk masih melanjutkan tingting penegasan warta hun seksi kategorial seksi bapa, ai ma pasal siluah makrab seksi bapa GKPS Cililitan. Ipatugahkan nami bahwa domma terrealisasi, domma terlaksana ibagas na dear pengadaan kursi merek Futura, ai ma sejumlah 100 kursi, on ma na gabe siluah ni bapa i kuriata on hubani kuria na ilaksanahon bani acara makrab seksi bapa tahun 2025. Janah tonggo ni seksi bapa haganupan, tonggonta haganupan, ase pake hita ma on untuk mendukung pelayanan i rumah ni Tuhanta on. Kemudian humbani seksi kategorial seksi inang, ibadah PA seksi inang iadongkon bani ari Rabu tanggal 16 Juli 2025, ipungkah ma ai bani pukul 17 WIB atau pukul 5 sore sampai selesai, marianan i ruang sekolah minggu lantai sada GKPS Cililitan. Untuk ibadah PA seksi inang on, ipangindoan hanami hubani nasiam inang ase boi mandihuti acara PA inang on. Kemudian untuk PA gabungan minggu kelima seksi inang, sihol iadongkon do PA gabungan seksi inang pada minggu kelima bulan Juli 2025, ai ma bani ari Sabtu tanggal 26 Juli 2025, marianan i lantai tolu GKPS Cililitan, ipungkah bani pukul 9 WIB sampai selesai, janah domu hujai, ai pangindo hasirsiron ni haganup inang mandihuti acara PA gabungan minggu kelima seksi inang ai. Humbani na maposonta, ipatugahkan nami na parlobei ma ai bapa inang hita haganupan, kuria ni Tuhanta, latihan kor gabungan na maposo GKPS Cililitan. Dalam rangka untuk persiapan pesta dana na maposo GKPS Cililitan ai 2025, ai ma na irencanahon hita iadongkon bani bulan Agustus 2025, ipangindohon hubani seluruh na maposo untuk mengikuti latihan kor gabungan pada setiap hari Sabtu dan Minggu di GKPS Cililitan, dimulai pada pukul 19 WIB di hari Sabtu dan pukul 12 WIB di hari Minggu. Dan untuk itu, domu hujai pangindoan hanami hubani na maposo nami kuria on, ase boi ma mandihuti latihan kor gabungan na maposo ai. Selanjutni bapa inang hita haganupan, pesta dana na maposo GKPS Cililitan, sebagai rangkaian pra pesta dana na maposo 2025, iadongkon do kegiatan donor darah yang diselenggarakan atas kerjasama Rumah Sakit Polri dan PMI, ai ma na sihol sipamasahon bani ari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025, panorang ni ai ma pukul 9 WIB sampai selesai, tempat ni GKPS Cililitan lantai sada, dan sesudah itu akan ada bazar makanan dan minuman bagi jemaat yang hadir. Domu hujai bapa inang, sonai homa age na maposo, ase hita dukung ma acara pra pesta dana na maposo, donor darah on tene. Selanjutni untuk pertonggoan na maposo GKPS Resort Cililitan, sihol iadongkon bani ari Minggu tanggal 20 Juli 2025, imulai bani pukul 13 lewat 30 menit, sorry, pukul 13.30 WIB, ase na maposo nami hun kuriata on boi kumpul i BKN, alani tempat pelaksanaan ni pertonggoan na maposo ai, ai ma i GKPS Cipayung. Dob konsi ai akan diselenggarakan olahraga bersama setelah ibadah pertonggoan ai. Selanjutnya untuk anggota na mabaru, anggota baru na maposo GKPS Cililitan, sonai homa Untuk pembayaran iuran bulanan, boi hita idah bani warta jemaatta. Kemudian untuk seksi sekolah minggu, pengurus sekolah minggu Resort Cililitan mangadongkon kegiatan Sabtu Ceria anak sekolah minggu Resort Cililitan, ai ma na sihol sipamasaon bani hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025, iadongkon i lobi gedung AB Universitas Kristen Indonesia, kemudian panorangni pukul 8.30 WIB sampai selesai, janah pesertani ai ma seluruh anak sekolah minggu Resort Cililitan, kelas balita dan kelas kecil. Domu hujai Bapa Inang, hubani hita na marniombah bani kelas balita dan kecil bani panorang on, ase ojur hita ma niombahta i, boi mandihuti acara na iadongkon oleh pengurus sekolah minggu Resort Cililitan on, na igoran ma ai Sabtu Ceria. Pasal partonggoan sektor na sihol silaksanahononta bani ari Jumat tanggal 18 Juli 2025, i sektor sada na manjabui ai ma na maposo sektor sada. Na sihol ilaksanahon iadongkon bani pendopo Kaktus Taman Wiladatika Cibubur. Kemudian untuk sektor dua na manjabui ai ma keluarga Bapak calon sintua San Francisco Saragi inang boru Purba, alamatni ai ma Inortems JGC, Jakarta Garden City, Cakung, Jakarta Timur. Kemudian untuk sektor tolu, ai ma iadongkon i rumah ni keluarga Bapak Irfan Sipayung inang boru Saragi, na sihol iadongkon i lantai sada gerejata on GKPS Cililitan. Untuk sektor opat, na manjabui ai ma keluarga Bapak Samas Hakimanda Purba inang boru Sitio, iadongkon i Pondok Rangon, Jakarta Timur. Kemudian sektor lima, na manjabui ai ma keluarga Bapak Doktor Febrinsen Siboro inang boru Sinaga, na iadongkon i GKPS Cililitan lantai dua, sedangkan sektor onom ai ma na manjabui inang Belsida boru Purba, Rein, Bapa Rein Damanik, alamat ni sidea ai ma i Jalan Lembur, Kelurahan Makassar, Jakarta Timur. Bapa Inang, sebagai na terakhir, untuk hita haganupan Bapa Inang na sihol padaskon banggal ni uhurta atau adong janji iman na sihol sipadashononta hu rumah ni Tuhanta on, tersedia do bani slide terakhir dari setiap warta jemaatta nomor rekening ni kuriata on tene, janah transfer hita hujai, janah patugah hita bani bendahara dalam rangka pencatatan ni keuangan na masuk bani rekening GKPS Cililitan. Hita ganupan Bapa Inang, na paling parpudi, ai ma pasal absensi ni hita na maribadah. Bapa Inang, ipangindohon hanami janah ipadingat hanami hubanta haganupan bahwa sebelah kanan pintu masuk, sebelah kiri pintu masuk ni hita hu rumah ni Tuhanta on domma tersedia monitoring absensi kehadiranta beribadah. Domu hujai, ipangindohon hanami hubanta haganupan, ase boi ma hita isi ai dengan holi ipandu oleh petugas pemerhati bani setiap minggu tene untuk mengisi kehadiranta, sehingga hita botoh sebenarni piga halak do na dihut kebaktian, baik pria wanita, jemaatta on, sonai homa pria wanita yang merupakan tamu. Halani adong do pelaporanta secara reguler pasal kehadiran ni hita na maribadah tene. Sonai ma Bapa Inang na maposo hita haganupan sebagai penegasan warta banta bani minggu sadari on, Tuhan ma na mamasu-masu pargoluhanta, ase sada ma hita ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih janah padaskon puji-pujian nami hu Bamu, Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. na tetap manramoti pargoluhan nami tongon Tuhan ari tiap ari. Iahapon hanami do Bapa, boi pe hanami roh hu rumahmu on bani panorang on. Ibagas na maribadah hanami tongon Tuhan mamuji pakon pasangapkon goranmu ibagas malas ni uhur on. Halani panorang na ibere Ham do hubannami tongon Tuhan, panorang na dear. Tarpuji, tarpasangap, tarmulia ma goranmu Tuhan Naibata Bapa nami, na tongtong marramotkon pargoluhan nami. Iahapkon hanami do tongon Tuhan panogu-noguonmu ronsi das bani panorang on bani haganupan gulmit ni pargoluhan nami, bani haganupan aktivitas nami, bani haganupan parhorjaan nami tongon Tuhan. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu Bapa, bani panramotionmu, pangkasomanmu bani pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol do hanami marunduk ni uhur roh use hu lobe-lobemu tongon Tuhan, padaskon tonggo nami, pangindoan nami. Iboban hanami do totap Bapa pokok-pokok doa nami, pangindoan nami hu Bamu. Ai ma iboban hanami orang tua nami na dob lansia, inang Naomi na tading maetek. Tuhan Naibata Bapa nami, ondoskon hanami do hasoman nami on, orang tua nami on hu lobe-lobemu tongon Tuhan. Ham ma na mambere hatoguhon ni haporsayaon bani sidea, tetap do Bapa ibagas keterbatasan ni sidea, arga do haganupan sidea in i lobe-lobemu tongon Tuhan. Hanami pe tongon Bapa kuriamu, ajari Ham tongon Tuhan, mampardiateihon hasoman nami in, orang tua nami na dob lansia, inang Naomi na tading maetek in tongon Tuhan. Hanami ma tongon Bapa parpanjangan tanganmu laho maparuhurhon janah manonggohon sidea tongon Tuhan. Iondoskon hanami sidea hu lobe-lobemu, sonai homa tongon Bapa hubani hanami haganup bani parhorjaan nami, perekonomian ni jemaat nami tongon Tuhan. Bapa, tangkas do ibotoh Ham tongon Tuhan haganupan segala aktivitas pakon parhorjaan nami Bapa. Ibani bidang aha pe hanami haporsayaon Ham ibagas parhorjaan nami tongon Tuhan, ajari Ham hanami. Ase ibagas katulusan ni uhur, sagogoh nami tongon Tuhan ihorjahon hanami horja na ihaporsayaon Ham bennami. Janah maidop uhurmu tongon Tuhan, pasu-pasu Ham ma horja nami in. Ase mangkorhon buah, manghasilhon buah na madear ma tongon in Bapa na ramos marbuah. Janah in ma tongon Bapa ihahamalashon uhur nami bagas keluarga nami, sonai homa na sihol siboanon nami tongon hu rumahmu on tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa kuriamu na marulang tahun, age ulang tahun pernikahan, sonai homa age ulang tahun bani kelahiran tongon Bapa. Marmalas ni uhur do haganupan hasoman nami in bani pertambah ni usia na ibere Ham hubani sidea tongon Tuhan. Tambah ma haporsayaon ni sidea Bapa, tambah tangkas ma tongon Bapa panandion ni sidea pasal Ham, semakin toguh ma haporsayaon ni sidea tongon Bapa ibagas ari-ari ni goluh ni sidea, ari pasu-pasu na ibere Ham dope Bapa bani pargoluhan ni sidea ke depan. Bere Ham hasehaton, hajorgiton ni parangkulaon hubani sidea haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, domma ibasahon hanami tongon Tuhan program jemaat, sonai homa program resort na sihol silaksanahonon nami tongon Bapa bani panorang na dohor. Tuhan Naibata Bapa nami, haganupan tongon Bapa program-program nami in, na ibaen hanami in tongon Tuhan, pasu-pasu Ham ma in Bapa. Jadi pelayanan nami ma in Bapa hu lobe-lobemu. Sebagai tarima kasih nami ma in tongon Bapa hu lobe-lobemu bani buei ni pasu-pasu pangkasomanmu, panramotionmu bani pargoluhan nami. Janah haganupan tongon Tuhan program jemaat pakon program resort na sihol silaksanahonon nami in tongon Tuhan, ajari Ham hanami mamparsiaphon diri masing-masing tongon Tuhan bani haganupan in, ase boi ihadirhon hanami bani panorangni na paling dear, na paling tang sidearan tongon Tuhan bani pangidangion nami hu lobe-lobemu. Janah haganupan in Bapa jadi malas ni uhur, janah hasangapon hamuliaon ma in Bapa bani goran-Mu na mapansing in. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do homa Bapa pemuda-pemudi nami, haganupan bani parsikolahan ni sidea. Bapa, iondoskon hanami niombah nami na marsikolah haganupan tongon Tuhan. Bere Ham hapistaron, habisukon, semangat hubani sidea Bapa ibagas parsikolahan ni sidea, ase boi sidea meningkathon kemampuan ni sidea, pengetahuan ni sidea tongon Tuhan, bani panorang ni boi sidea tongon Bapa mengabdihon diri untuk kemajuan ni sidea melalui parhorjaan ni sidea, melalui usaha ni sidea tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea haganupan tongon Bapa. Bani parsikolahan ni sungkuphon Ham Bapa pasu-pasu-Mu bani segala kebutuhan ni niombah nami na marsikolah, janah haganupan Bapa parsikolahan ni niombah nami, iserahon hanami do haganupan hu lobe-lobe-Mu, Ham ma na mambere dalan hubani hasoman adik-adik nami na lape mandapot tempat parsikolahan, janah hubani niombah nami na domma tongon mandapot parsikolahan tongon Tuhan, ase boi ma ihargahon sidea haganupan pasu-pasu-Mu in bani pargoluhan ni sidea. Itonggohon hanami do homa Bapa na maposo nami haganupan, bani haganupan sidea na dob mungkin masuk bani parhorjaan ni, pasu-pasu Ham sidea haganupan tongon Tuhan bani parhorjaan ni sidea haganup. Ajari Ham sidea Bapa ibagas mambere panorang, mambagi panorang ibagas na dear tongon Bapa, ase boi sidea homa ibagas pelayanan sonai homa age parhorjaan, boi sidea tongon Bapa mandalankon in ibagas na dear. Ajari Ham sidea haganupan tongon Tuhan, ajari Ham hanami haganupan mangkargahon haganupan parhorjaan nami in, halani pasu-pasu-Mu in do Bapa bani pargoluhan nami marsada-sada marhitei parhorjaan na ibere Ham. Janah sonai do homa tongon Tuhan hubani pemuda-pemudi nami na bani panorang ni ma nian sidea marhajabuan tongon Tuhan. Bapa, ibagas na tarpaima-ima do hanami, sonai homa age na maposo nami, hanami sebagai orang tua, bani niombah nami na talup ma nian tongon Tuhan marhajabuan. Bapa, tetap do hanami marpangarapan, marondos, mangindo hu Bamu tongon Tuhan, ase hubani niombah nami, adik-adik nami na maposo, na bani panorang ni ma tongon Tuhan sihol marhajabuan, ase bere Ham ma tongon Bapa na manjadi hasoman bani sidea ibagas parrumahtanggaon ni sidea tongon Tuhan. Harap do uhur nami tongon Tuhan, ibere Ham do pasangan hubani niombah nami marsada-sada, na mandukung sidea bani pargoluhan ni sidea, sonai homa Bapa ibagas na marhaporsayaon hu Bamu ibagas pelayanan hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do Bapa jemaat nami na mambere banggal ni uhur tongon Tuhan. Bapa, tangkas do ibotoh Ham tongon Tuhan haborsihon ni paruhuran ni kuria-Mu Bapa, keikhlasan, ketulusan ni paruhuran ni sidea Bapa, na mamberehon na dong bani sidea Bapa ibagas malas ni uhur hu rumah-Mu on tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, elek nami tongon Tuhan, pasu-pasu Ham sidea haganupan tongon Bapa. Tambahkon Ham malas ni uhur, hajorgiton Bapa, sonai homa Bapa bani parhorjaan ni sidea haganupan Bapa, tambah-tambahkon Ham tongon Tuhan. Ase ibagas malas ni uhur sidea tongon Bapa marondos menyerahkon banggal ni uhur ni sidea in hu Bamu. Janah bani panorang on pe Bapa, nongkan ai domma terlaksana tongon Tuhan ibagas na dear pengumpulan dana untuk pengadaan inventaris resort. Bapa, ididah Ham do haganupan in tongon Tuhan, janah domma humpul haganupan in Bapa. Bapa, ibagas haporsayaon nami haganupan Bapa bani panorang ni, cukup do in Bapa ibagas pasu-pasu-Mu, janah hubani hasoman nami na dob marbanggal ni uhur tongon Tuhan, tambahkon Ham malas ni uhur, pasu-pasu hubani sidea haganup, sonai homa hasehaton Bapa hubani sidea marsada-sada, sonai homa bani keluarga. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol ma tangaron nami ambilan hata-Mu tongon Bapa, panotap bani uhur pakon partondion nami, na sihol siboanon nami Bapa hun rumah-Mu on bani pargoluhan nami, ai ma na ipadas ni Bapa Pendeta nami, Bapa Pendeta Rudiaman Saragi. Tuhan Naibata Bapa nami, on ma paruhuran nami Bapa, Isi Ham ma hata-Mu holi tongon Tuhan marhitei hata na nipadas ni juak-juak-Mu, janah juak-juak-Mu pe tongon Tuhan. Pasu-pasu Ham Bapa Pendeta nami on ibagas kehidupan keluargani sonai homa bani pelayanan Bapa, tambahkon Ham pasu-pasu bani sidea haganupan tongon Tuhan, hubani Bapa Pendeta nami on sonai homa age keluarga, ase ibagas malas ni uhur sidea Bapa, ibagas na mangidangi, ibagas na pahothon haporsayaon nami hu Bamu bani pardalanan ni goluh nami. On ma tonggo nami tongon Tuhan, on ma elek-elek nami, on ma tarima kasih nami Bapa, ipadas hanami ma on Bapa hu lobe-lobe-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 307, bait 1 pakon 2. Bani bait paduahon, jongjong ma kuria. Martonggo ma hita. Iulaki hanami Bapa, mangatahon terima kasih Bamu, na dob ondos holong-Mu bannami bani panorang on. Bapa, sihol martonggo hanami bani lingkungan nami i gareja on. Malas tumang uhur nami Bapa, boi do hanami aman, tentram, nyaman beribadah i lingkungan nami on. In halani holong-Mu do na manjamah lingkungan on, sehingga boi hanami menikmati beribadah janah bersosialisasi i lingkungan nami on Bapa. Bapa, martonggo do ma hanami bani parhorja ni kuria-Mu, humbani pusat, distrik, resort, pakon kuria nami GKPS Cililitan, pandita, penginjil, sintua, syamas, calon sintua, calon syamas, ketua-ketua kategorial, pakon guru sekolah minggu, ondos Bamu ma uhur pakon pikiran nami haganup parhorja Bapa, ase boi tumang hanami marmalas ni uhur, na laho mamuji mangidangi Ham ibagas uhur na borsih. Bapa na i surga, martonggo do ma hanami bani bangsa pakon negara nami on Indonesia, ase boi totap aman hanami Bapa, janah pasu-pasu Ham ganup pimpinan, ase boi mandalankon ganup aturan pakon parhorjaan ganup i negara nami on Bapa. Sonai homa negara Timur Tengah Bapa, martonggo hanami ase boi homa aman, ondos Bamu ma uhur pakon pikiran bani sidea, ase lang adong be perdebatan, perselisihan i negara Timur Tengah Bapa, ondos Bamu ma ase boi berdampak positif homa bani ganup dunia on Bapa. On ma tonggo nami, on ma elek-elek nami Bamu Bapa, diatei tupa ma Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo, marhite tonggo na iajarkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma hanami sadari on hagoluhon ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasomar na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita Haleluya nomor 248, bait 1, 2 pakon 7. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan na tongtong mangkasomani manramoti pardalanan ni goluh ni kuriaMu. Bani siang ni ari on ipaunduk hanami uhur pakon pikirannami i lobei-lobeiMu. Bani sihol ni uhurnami laho manangihon mamparimbagaskon hataMu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ase Tonduy-Mu na pansing in ma na marhorja bani hadirionnami, gabe boi tararusi hanami, bahkan boi tardalankon hanami hata-Mu ibagas na dear. Holong ma Ham Bapa, ibagas Jesus, roh hanami marsombah hu Bamu. Amen. Banta haganupan kuria ni Tuhanta, bani Minggu opat dob Trinitatis, janah bani topik mingguan, mangkaholongi Jahowa ampa manggoluh bani dalanni, jalo hita ma hata Naibata, ai ma bani 5 Musa, bani bindu 30, mamungkah humbani ayat 15 das hubani ayat 20. Dear, anggo domma itampilhon tuk nari banta ayatni, boi ibasa hita ibagas na marsibalos-balosan, atap ibagas bentuk responsoria. Ibuka hanami ma humbani ayat 15. Tonggor ma, domma hupatuduhkon bamu sadari on hagoluhan pakon hatuahon, hamatean pakon hamagoan. Tapi anggo marbalik uhurmu, anjaha seng ra ham manangihon, tapi ra ham ajar-ajaronni marsombah hubani naibata legan anjaha mambalosi ai, Dilonku ma sadari on langit pakon tanoh, gabe saksingku dompak nasiam, paboa na dob hupatuduhkon bamu hagoluhan pakon hamatean, pasu-pasu pakon papa-papa. Halani ai pilih ma hagoluhan, ase manggoluh ham pakon ginomparmu. Amen. Ai ma das ni hata Naibata. Shalom ma banta haganupan. Kuria ni Tuhanta hita haganupan na martumpu bani panorang sadari on. Hanami humbani full timer, pendeta, penginjil, sonai age anggota sidang sinode bolon banta, baru pe mandihuti sidang sinode bolon GKPS. Janah mulak hanami ibagas na sehat, ibagas na horas, pajumpah pakon nasiam. Tarima kasih ma homa age bani tonggo ni kuria in haganupan, boi mardalan ibagas na dear sinode bolonta bani panorang tahun on. Domma itontuhon program pelayanan bani tahun 2026. Janah domma homa ipilih majelis sinode i tongah-tongah ni GKPS. Bahkan sobuton nami hubanta haganupan domma isobut homa, ipilih homa ai ma pimpinan sinodenta na baru. Ai ma eporusta, ai ma Bapa Pendeta Jan Christian Saragih, sonai age sekretaris jeneralta ai ma Bapa Pendeta Jan Hotner Saragih. Ibagas pangarapan ronsi tonggonta bani peralihan pemimpinan on akan membuat GKPS menjadi terus bertumbuh, bertumbuh menjadi lebih baik. Amin. Ai ma pangarapan ronsi tonggonta haganupan age lewat sinode na idongkon na baru-baru on. Mungkin lang adong siluah na boi boan nami, tapi informasi on gabe informasi na baon pangalas ni uhur ma hubanta haganupan, sehat hanami bagas pardalanan, sehat homa nasiam haganupan na ijumpai hanami i Resort Cililitan on. Ai ma malas ni uhurta ibagas na martuhan. Hubanta haganupan, marpardomuan hubani teks ambilanta on, sihol sobuton nami, hampir anggo sobuton nami naknai Sinode Bolon sebagai bagian homa pergantian kepemimpinan, sonai do homa age bagian humbani teks ambilanta on, bahkan nurnai lobih hunjai mungkin, na sihol disebut bani teks ambilanta bani panorang sadari on. Halani teks ambilanta on age bani topik ia, ai ma pamilihon na manontuhon, sebenarni bagian na sihol isobut Musa, halani ibotoh dohor ma panorangni ia laho manadingkon dunia on. Halani ai porlu ma ia laho madaskon tonah-tonah na penting ase kuria in, ase umat in tongtong marhaporsayaon na toguh hubani Tuhan Naibata. Bahkan ibotoh si Musa do bahwa bani panorangni dohor ma bangsa on laho menyeberang melewati Jordan masuk hubani tanoh perjanjian atap tanoh Kanaan ai. Halani ai sihol ma uhurni si Musa, halani bani panorang ai lang boi dihut holi ia mangkasomani sidea. Ibotoh do bani panorang ai domma ihatahon Tuhan bahwa ia lang boi das hujai. Halani ai sihol ma ia patotapkon uhurni umat ai, ase totap marhaporsayaon na toguh hubani Tuhan. Atap panorang sanggah lang rap be sidea, tapi totap ibagas haporsayaon na toguh hubani Tuhan. Halani pergantian kepemimpinan na sihol idongkon humbani Musa hubani Josua ai, songon na isobut bani bindu 31 bani teks ambilanta on, sekaligus sanggah sidea laho memasuki kehidupan na baru. Na kehidupan na selama on sidea ai ma naknai ai igambarkon i padang pasir, laho memasuki kehidupan na baru na igambarkon sebagai tanoh na berlimpah susu dan madu. Bani panorang ai ma itotapkon si Musa ase bangsa in mengambil sebuah keputusan sebelum melangkah bani kehidupan na baru. Perlu adong katotapan sebelum melangkah bani kehidupan na baru. On cocok tumang songon nihatahon ni bani buku dodingta, nini, rapkon Tuhan Jesus in. Nomor piga do ai? Berpacu dalam haleluya bagi wanita. Nomor 160, 100. Susu nami. Ni lagu tai, rapkon Tuhan Jesus in pungkah lahoan. Sonai ma age teks ni ambilanta on. Musa laho mangkatahon, ase rapkon Tuhan in, ambil keputusan na tegas, ibagas memulai kehidupan na baru. Janah sonai do uhur nami age hubanta haganupan na martumpu bani panorang sadari on, bahwa perjalanan kehidupan kita hari lepas hari, das bani panorang on, dan ketika kita akan memulai kehidupan na baru bani minggu on, dalani bersama dengan Yesus. Dalani dengan mengambil sebuah keputusan, bahwa mengambil keputusan na terbaik ibagas na mangirikkon Yesus. Amin. Ai ma hal na jenges na pertama, na sihol itotapkon hubanta lewat teks ni ambilanta bani panorang on. Mulai ambil keputusan dalam setiap kehidupan baru bersama dengan Tuhan. Halani ai do ihatahon bani teks ni ambilanta on, nini mangkatahon sonon, bahwa hidup ini adalah sebuah pilihan. Ihatahon Musa hubani umat ai, bahwa hidup ini adalah sebuah pilihan. Bahkan sebenarni Josua pe ongga do mangkatahon sonai, nini, anggo au pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibaloson nami. Anggo nasiam, silakan buat pilihan. Tapi anggo au pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibaloson nami. Halani sihol sobuton nami hubanta haganupan, ternyata sanggah isobut naknai ai bahwa hidup ini adalah pilihan, bahwa ai memberikan kesempatan hubanta laho membuat pilihan-pilihan terbaik bani pardalanan ni goluhta on. Lang boi hape bani pardalanan ni goluhta on, hehe, au ikut-ikutan ma, tidak. Harus ambil pilihan bani pardalanan ni goluhta on. Mau memilih A atau memilih B, itu adalah pilihan. Bahkan sanggah kita tidak memilih, itu juga sebuah pilihan. Tapi kita harus dengan ikut konsekuensi bani pilihanta ai. Halani aha? Karena Tuhan menginginkan kita sebagai umat yang dipilih Tuhan, bukan sebagai robot. Lang iharosuhkon Tuhan hita sebagai robot. Remote, kiri, kiri, kanan, kanan, lang. Tuhan tidak menjadikan kita menjadi robot. Lang sonai iprogram, hu kiri, hu kiri, hu kanan, hu kanan, lang. Tapi Tuhan menciptakan kita sebagai manusia yang istimewa, yang segambar dengan Tuhan, manusia yang berakal budi, sehingga kita diberikan kesempatan untuk membuat pilihan-pilihan terbaik bani pardalanan ni goluhta dan berani menjalani hidup sesuai dengan pilihan kita. Domu hujai ma banta haganupan, bai teks ni ambilanta isobut nini bani ayat 15 i mangkatahon sonon. Tonggor ma, domma hupatuduhkon bam sadari on, hagoluhan pakon hatuahon, hamatean pakon hamagoan. Pola manggambarkon sonon, bahwa pada hari ini aku akan memberikan kesempatan kepadamu untuk mengambil pilihan yang terbaik bagimu. Anggo manggoluh ham naknai ai, ijai ma homa ham sekaligus dapotan hatuahon. Tapi anggo pargoluhanmu ibagas hamatean, ibagas na manundalhon Tuhan, maka pargoluhanmu juga pargoluhan ibagas hamagoan, ibagas kecelakaan bani pardalanan ni goluhmu. Tontu banta haganupan na martumpu bani panorang sadari on, anggo isungkunon banta na martumpu on, anggo ibere banta kesempatan, manakah pilihan kita? Memilih kehidupan dan keberuntungan atau memilih kematian dan kecelakaan? Na ija do? Pasti kita akan memilih kehidupan dan keberuntungan. Bahkan firman Tuhan juga berkata Tuhan menginginkan itu. Halani ihatahon do bani ambilanta i mangkatahon bahwa rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan. Jenges ma pilihanta i. Tapi teks ni ambilanta on laho menegaskon bani panorang on age hubanta haganupan, bahwa kita tidak cukup hanya membuat pilihan. On ma pilihanku Tuhan, au sihol manggoluh ibagas kehidupan na dear, ibagas keberuntungan. Tidak cukup. Tapi jika kita memilih itu, maka kita harus hidup di dalam konsekuensi pilihan yang kita buat. Janah konsekuensi ni teks ni ambilanta mangkatahon, anggo ibahen hita pilihanta ai ma memilih pargoluhan, mamilih hamangkunai gambarkon age hatuahon ai, memilih kehidupan dan keberuntungan ni, maka konsekuensinya adalah kita harus mengasihi Tuhan dan hidup di jalan-Nya. Maningon mangkaholongi Jahowa ampa manggoluh bani dalan ni Tuhan in. Itu baru mengambil keputusan dan menjalankan keputusan. Halani aha? Buei do na mengambil keputusan, aku ikut Tuhan, aku akan menyembah Tuhan, memuji memuliakan Tuhan, mengikut Tuhan. Buei tumang mengambil keputusan ai, sanggah itu membuat dia mengalami berbagai kesuksesan. Sanggah mengikut Tuhan, kita harus mengalami berbagai pergumulan, penderitaan. Apakah kita masih berani mengatakan, "Aku mengikut Tuhan, aku akan memilih kehidupan, aku akan memilih bersama dengan Tuhan"? Gati, sanggah situasi sonai, mahol ma mangkatahon mengikut Tuhan. Halani teks ambilanta bani panorang sadari on, itegaskon si Musa ketika akan melangkah kepada kehidupan na baru, kehidupan na igambarkon naknai ai berlimpah susu dan madu di tanah yang baru, memulai kehidupan baru, ambil sebuah keputusan dan jalani keputusan ini dengan konsekuensinya bersama dengan Tuhan. Age banta haganupan na martumpu bani panorang sadari on, bani ambilanta on, sihol sebuton nami, sekalipun firman Tuhan ini sudah disampaikan beribu-ribu tahun yang lewat, tetapi firman Tuhan ini adalah firman Tuhan yang selalu up to date, firman Tuhan yang relevan, firman Tuhan yang sangat powerful bani pargoluhanta. Ketika kita mengambil keputusan dan berjalan pada keputusan itu, maka di sana kita akan semakin mengasihi Tuhan dan berjalan pada jalan yang ditunjukkan Tuhan. Hidup taat mengasihi Tuhan, hidup menurut jalan yang ditunjukkan Tuhan, berarti selalu ada kesediaan untuk mendengarkan apa yang menjadi kehendak Tuhan yang patut kita laksanakan. Sanggah martonggo hita, banta haganupan, biasanya doa-doa kita adalah kita akan meminta segala kebutuhan kita. Anggo inang misalni martonggo, Tuhan berkati Ham ma keluarga nami, berkati Ham bapa nami, berkati Ham niombah, berkati pahompu, berkati age usaha. Mungkin bapa juga, berkati Ham ma inang nami, ase tongtong ibagas na tersenyum, misalni kan, ulang marperungut bohini, misalni. Tonggo ni bapa, ase mengalami damai sejahtera keluarga nami, oke-oke saja. Ase usaha nami mengalami damai sejahtera, boleh. Tapi sisutun nami, mungkin kita harus menambahkan bani tonggonta, Tuhan, ajari Ham ma au untuk mengerti apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam hidupku, di dalam keluargaku. Apa yang menjadi kehendak Tuhan bani keluargaku on? Ase boi keluargaku on lambin mengalami pargoluhan pakon hatuahon. Ajari Ham ma hanami, Tuhan. Itu bagian hal na pataridakkon hita mendengarkan kehendak Tuhan, pakon mencoba berjalan pada jalan yang dikehendaki oleh Tuhan. Minta agar Tuhan menuntun uhur, pikiran, ronsi goluhta. Banta haganupan. Ini, berjalanlah pada jalan yang dikehendaki Tuhan, jauhi larangannya. Bahkan di tahun Bibelta, jadikan firman Tuhan menjadi pelita bagi jalan kita dan terang bagi langkah kita. Lalu banta haganupan, sonaha do ase hita boi hita mardalan bai dalan na hinarosuhkon ni Tuhan? Tentu, kita harus melakukan kehendak Tuhan dari hal-hal kecil. Dan kita akan terbiasa melakukan kehendak Tuhan dalam hal-hal besar. Kita harus melakukan kehendak Tuhan sejak kecil. Dan kita akan terbiasa melakukan kehendak Tuhan sampai kepada besar. Anggo contoh sederhana be kenai bai panorang sadari on, jika Tuhan menghendaki sebagai bagian pelayanannya, Tuhan ingin agar kita memberikan bagian bantuan pelayanan, lakukanlah dengan sukacita. Sadia ma na tarboi baen hita, lakukan dengan sukacita. Ulang, lalap do sa pengumpulan dana i gereja on. Anggo domma sonai, gabe songon na marayoh ma hita. Tapi songon baen pengumpulan, oh Tuhan, terima kasih. Di gereja ini lakukan pengumpulan dana. Engkau berikan banyak berkat kepadaku. Aku berikan yang terbaik sebagai bantuan dukungan pelayanan. Terima kasih Tuhan, ibere Ham kesempatan au ambil bagian dari pelayanan. Tapi yang bisa kuberikan hanya sejumlah ini sesuai dengan berkat yang Kau berikan kepadaku. Lang be mambere ibagas na bersungut-sungut. Dan kita kembali dengan sukacita dan kita selalu berharap ketika kita memberi, Tuhan mampu mencukupkan lebih dari apa yang kita pikirkan. Amin. Melakukan kehendak Tuhan dari hal kecil, dan kita akan mampu melakukan kehendak Tuhan dari hal besar. Melakukan kehendak Tuhan dari hal-hal yang kecil, sejak kita kecil sampai besar, kita terbiasa akan melakukan kehendak Tuhan di dalam sukacita. Na paduahon, selalu luangkan waktu untuk mengerti dan memahami kehendak Tuhan. Datanglah ke gereja bukan hanya untuk isi absen. Isi absen siam. Domma siam isi absen nokkan siam ganupan. Domma isiapkon wakil pengantar jemaat ta ijai absen. Domma error. Domma ipadear nokkan raya i. Masa percobaan do ai. Tapi sian seuton nami, datanglah gereja bukan hanya untuk mengisi absen, tapi datanglah ke gereja untuk mengisi hati dan pikiran kita oleh kebenaran firman Tuhan. Datang di dalam persekutuan dengan Tuhan. Semakin terbiasa melakukan hal-hal na madear, maka kita akan merasa sesuatu yang kurang ketika kita tidak melakukan sesuatu yang baik dalam perjalanan hidup ini. Lakukanlah kehendak Tuhan. Haholongi ma Jahowa, janah manggoluh ma bani dalanni. Lakukan dari mulai yang kecil, maka terbiasa pada hal yang besar. Melakukan dari sejak kecil, bani remaja-remaja terbiasa melakukan hal kecil, ketika sudah besar juga, dia sudah memiliki dasar untuk melakukan pargoluhan na mangkaholongi Tuhan, janah mardalan bani harosuh ni Tuhan. Ai ma hal na jenges, na pertama, na sihol disebut hubanta bani teks sembilanta on. Na paduahon, lewat teks sembilanta on, isobut nini teks sembilanta on bani ayat 17 nini. Tapi anggo marbalik uhurmu anjaha seng ra ham manangihon, tapi ra ham manangihon ajar-ajar marsombah hubani naibata legan, na botoh nami siam sadari on, maningon magou tumang ma nasiam. Ketika Tuhan mengatakan, pilih ma Tuhan. Tapi anggo lang ra ham mamilih ai, maka nini teks sembilanta ai mangkatahon ni Naibata ijon, nini ma, gabe magou ma nasiam. Bahkan ayat 19 on, diloonku do sadari on langit pakon tanoh gabe saksingku dompak nasiam. Ita sembilanta. Diloonku do langit pakon tanoh. Ai manggambarkon hubanta haganupan bahwa ihatahon langit pakon tanoh ai manunjukkon, Bapa, betapa serius ni pilihan ai. Anggo botoh hita langit adong i atasta, tanoh ai ma tempatta marianan sonari, artini ai laho manggambarkon hubanta haganupan, aha pe na isahapkon hita, apapun perbuatan kita, maka saksinya ada langit na mangidah ngatas, pakon bumi na mangidah hatoruh. Sehingga apapun yang kita lakukan, lewat perkataan, lewat perbuatanta, haganupan ai torang do. Apakah kita sungguh mengasihi Tuhan? Apakah kita sungguh berjalan bani jalan na hinarosuhkon ni Tuhan Naibata? Bahkan age ihatahon bani teks sembilanta on, bahwa pargoluhan ni hita na porsaya hubani Tuhan Naibata, lang boi pargoluhan na netral. Lang boi pargoluhan na abu-abu, sanggah panorang igambarkon ia bani panorang ari Minggu hidup ni kudus. Sanggah i gereja. Mulak hun gereja pargoluhan ni kudis. Otik do bedani ai. Atap disebut hita gambaran sonon. Sanggah panorang ari Minggu tobat, sanggah ari Senen kumat. Tidak. Nihatahon teks sembilanta bani panorang sadari on ai ma, sanggah kita mengambil sebuah keputusan laho mangirikkon Tuhan in, maka kita akan igambarkon mangirikkon Tuhan in humbani kesungguhan ibagas uhur pakon pikiranta. Sanggah ibaen hita keputusan sonai, on ma jenges ni firman Tuhan hubanta. Sanggah kita mengambil keputusan untuk mengasihi Tuhan dan berjalan pada jalan Tuhan lewat perkataan, lewat perbuatan, lewat hidupta, melakukan yang terbaik yang bisa kita perbuat. Ada janji firman Tuhan na jenges. Nini ihatahon, Tuhan akan memberikan pargoluhan na jenges, kehidupan bagimu yang penuhi oleh damai sejahtera yang dari Tuhan. Banta haganupan kuria ni Tuhan, lang adong janji bani Bibelta on, sanggah hita mambere uhur, mambere pikiran, mambere goluhta, maka semua perjalanan hidupta menjadi perjalanan hidup yang mudah. Tidak ada pernah. Tapi janji yang diberikan oleh kebenaran firman Tuhan adalah, sanggah hita mardalan bani dalan na irosuhkon Tuhan, mangkaholongi Tuhan humbani gok ni uhurta, maka janji Tuhan ai ma, huhasomani pe hanima. Kita akan boleh selalu merasakan kehadiran ni Tuhan bani pardalanan ni goluh on. Sekalipun kita harus melewati masa-masa sulit, masa-masa berat, masa-masa menyusahkan, tapi kita boleh melewati itu ibagas na tong ihasomani Tuhan Naibata. Ahu malas do uhur hubani panorang sadari on, huidah rup pakon hita ijon Inang Sintua Risma Saragih. Mungkin ia melewati masa-masa sulit, masa-masa berat dirijenta. Ibere do uhurni, ibere do pikiranni bani horja pangidangion na melatih kita, melatih koor, Inang. Tapi botoh hita do suasana na ihadapini bani panorang-panorang na lewat, hal yang tidak terduga. Tapi boi do homa ilewatini ai, sekalipun sulit, sekalipun berat, tapi biarlah melewati masa-masa sulit dalam penyertaan Tuhan. Mambahen ia lambin marhaporsayaon toguh hubani Tuhan, janah mambahen hita mangidah ada kesaksian bani pargoluhan ni halak na tongtong marhaporsayaon hubani Tuhan na teguh. Di sana Tuhan akan selalu menuntun dia melewati perjalanan hidup yang berat. Sai lambin roh sehat ni ma ham, janah selalu merasakan damai sejahtera Tuhan bani pardalanan ni goluh. Teks sembilanta, Tuhan akan memberikan kehidupan baru, merasakan kehadiran Tuhan yang menguatkan, merasakan kehadiran Tuhan na mambahen merasa damai sekalipun melewati masa sulit bani pardalanan goluh on. Bukankah itu sesuatu yang sangat berharga yang tidak bisa dinilai dengan materi? Kehadiran Tuhan bani goluhta on. Na paduahon hal jenges ihatahon bani teks sembilanta, mangkatahon nini hubanta sonon. Ase manggoluh ma ham pakon ginomparmu. Atap boi sebuton nami, supaya engkau hidup dan keturunanmu juga diberkati oleh Tuhan dalam pemeliharaan Tuhan. Banta haganupan, anggo ibasa hanami tongkin, Bani Ulangan 6, nini ihatahon sonon. Atap bani 5 Musa 6, ayat 4 das hubani 7 ni sonon. Tangihon ma alo Israel, anggo Naibatanta in sadasi do Jahowa. Anjaha maningon haholonganmu do Jahowa Naibatamu humbani sagala uhurmu, pakon humbani sagala tonduymu, pakon humbani sagala gogohmu. Maningon parimbaskononmu nasiam do haganup hata on, sagala na hutonahkon bani nasiam sadari on. Ayat 7. Anjaha maningon gogohonmu do mangajarhon in hubani anakmu, anjaha sahapkononmu do in sanggah hundul-hundul ham ibagas rumahmu, barang sanggah i pardalanan ham, barang sanggah laho modom ham, barang dob puho ham. Di teks 9-ta mangkatahon, nini, ase lambin manggoluh ham, dan keturunanmu juga terberkati. Banta ganupan kuria ni Tuhan. Ibasa hanami, nini bani pargoluhan ni halak Jahudi, nini adong opat tahap pendidikan di rumah. Anak-anak bani tahap, opat tahap. Tahap pertama isobut sidea ai ma sekolah Bet Sefer. Iajar belajar, baca, tulis, menghafal Taurat bani umur 5 sampai 12 tahun. Lewat tahap ai isobut ma bani sekolah Talmidim. Ai ma bani anak-anak 12 sampai 15 tahun menguasai Taurat. Dob honsi ai iajar ma sidea martonggo. Martonggo puhosi, martonggo laho mangan, martonggo homa laho modom. Bani umur 15 tahun masuk ma sidea isobut nini midrasah. Ai ma belajar Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, tradisi-tradisi Yahudi ibagas bimbingan ni rabbi. Anggo hita kan ibagas bimbingan ni guru-guru les ma on. Na paling parah ni banta ai ma iboan hita do niombahta bimbingan les matematika, bahasa Inggris, bimbingan age aha di banari. Tapi gati kita tidak memberikan kesempatan anak kita untuk belajar bimbingan firman Tuhan. Kita bayar ijon bimbingan, kita bayar ijon bimbingan, kita bayar ijon bimbingan. Mulai pagi das sampai malam terus belajar. Tapi tidak kita berikan kesempatan untuk belajar firman Tuhan dalam sebuah bimbingan. Dob honsi umur 15 tahun, di bawah bimbingan seorang rabi, dia akan bertumbuh menjadi seorang rabi yang mengajar. On ma alasan nini, ase halak Jahudi, niombah-niombah ni halak Jahudi, anak-anak ni Jahudi menjadi orang-orang yang unggul dan memimpin di berbagai bidang strategis kehidupan dunia. Karena apa? Karena dasarnya kuat tentang kebenaran firman Tuhan. Banta ganupan. Anggo iajarhon ai berhenti, laho mangkatahon hubanta, maka orang tua menjadi pola teladan yang baik hubani anak-anakni. Sehingga ketika kita meminta bahwa anak kita itu juga menjadi anak yang terberkati, karena apa? Karena kita sudah mengajarkan itu bani sidea. Adong do isobut bani 3 Johannes 1 ayat 4. On do malas ni uhur sibanggalan, ai ma anggo hubogei anakku marparlahou ibagas hasintongan. On do malas ni orang tua, ai ma ketika anakni gabe anak nai ai ibagas pemeliharaan Tuhan. Tapi maukah kita juga mendidik anak-anak kita ase tongtong ibagas pemeliharaan Tuhan? Jangan hanya ajarkan mereka tentang hal-hal duniawi, tapi ajarkan juga tentang kebenaran firman Tuhan. Ase tongon age keturunanta pe gabe keturunan ibagas na melihat, merasakan pemeliharaan Tuhan bani pardalanan ni goluh ni sidea. Menjadi anak-anak yang terberkati di dalam nama Tuhan. Haganupan ai, halani hita manuntun sidea ibagas pemahaman, ibagas na sintong. Kuria ni Tuhan, hita haganupan na martumpu bani panorang sadari on. Ase anggo ibasa hita teks 9-ta bani panorang sadari on, songon pargoluhan ni bangsa Israel ai, na laho mamasuki pargoluhan na baru. Sonai do age pargoluhanta bani panorang sadari on. Pargoluhan ni Kristen, pargoluhanta umat ni Tuhan, masuk bani pargoluhan na ipabayu. Ibagas pargoluhan ai, sihol sobuton nami, ternyata kehidupan kita bukanlah kehidupan yang netral, tapi kehidupanta adalah kehidupan yang mengikut Tuhan, memilih Tuhan. Nini Tuhan, barang siapa tidak bersamaku, ia adalah orang yang melawan aku. Tetapi yang bersama dengan aku akan ikut memikul salibku. Kuria ni Tuhan. Hal na paduahon na jenges isebuton nami. Saat hita memilih laho mangkaholongi Tuhan, berjalan pada jalan yang ditunjukkan Tuhan, sekalipun situasi itu tidak nyaman. Sekalipun situasi ai mambaen badanta, dagingta merasa tidak nyaman. Mungkin kita harus mengurangi kebutuhan-kebutuhan untuk berpoya-poya, marhitehon na marsibere-bere untuk kebutuhan pelayanan gerejanta. Mungkin kita harus mengurangi merokok, dalam membere bantuan untuk pelayanan gereja, mambaen kita tidak nyaman bani situasi ai. Tapi percayalah, sanggah kita mengambil keputusan-keputusan terbaik sonai, itu adalah kehidupan yang baru, kehidupan yang indah, yang akan semakin terberkati di dalam Tuhan. Na patoluhon, isebuton nami, saat kita semua berjuang untuk maju, berjuanglah dengan tetap bijaksana. Mase? Isebuton nami nongkan, orang pintar adalah orang yang tahu memilih apa yang dia mau. Tapi orang yang bijaksana adalah orang yang tahu memilih apa yang tidak dia mau. Dalam perjalanan kehidupan, pertanyaannya adalah sebenarnya, apakah kita tahu apa yang kita mau? Karena di dalam dunia ini, kita seringkali tidak merasa puas. Ketika kita mendapatkan ini, kita ingin mendapatkan ini. Ketika mendapatkan ini, kita mendapatkan ini. Terus-menerus tidak pernah puas dalam dunia ini. Kalau bisa, dalam masa muda hidup berpoya-poya. Kalau bisa, masa tua menjadi masa hidup kaya raya. Kalau bisa, nanti mati masuk surga. Tetapi itu tidak akan pernah didapatkan jika tidak mengambil sebuah keputusan yang benar dan bijaksana untuk mengikut Tuhan. Tahu apa yang kita mau dan juga kita tahu apa yang tidak kita perlukan di dalam mengambil keputusan mengikut Tuhan. On do na porlu bangku mangikut Tuhan, on na porlu hutundalhon ibagas na mangirikkon Tuhan. Saat kita mengambil keputusan itu, di sanalah kita akan melihat penyertaan Tuhan yang semakin menguatkan dan memberkati goluhta. Amin. Martonggo ma hita. Ondos ma hatamu hubennami Tuhan, janah baen Ham ma in marhidorat bani uhur pakon pingkirannami, bani pargoluhannami haganupan, ase lang sisoya-soya hata hagoluhan in hubennami. Tuhan, bani panorang on, secara khusus ibobohonnami hubagas tangan idop ni uhurmu, orang tuanami na dob lansia, hubani inang Naomi, bapa na balu, sonai age na tading maetek, sai Ham ma mangkasomani manramoti sidea, ase sidea pe Tuhan, boi mardalan bai dalan na hinarosuhkon ni uhurmu. Ibobohonnami Tuhan, age hubani perekonomian ni kuriamu berkati Ham, ase bani ganup perjuangan ni goluh ni kuria in, sidea boi mangidah penyertaan Tuhan, berkat Tuhan mengalir bani goluh ni sidea. Holong ma Ham Bapa. Secara khusus boan huain sidea Tuhan, hubani hasomannami, orang tuanami, na ibagas masa parnaboriton, atap bani masa hatuaon ni sidea. Sai Ham homa tongtong mangkasomani, mambere dame malas ni uhur hubani sidea. Bani Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Bapa Saut Sitompul, Inang Sintua Risma Saragih, Inang Samina Saragih, Inang P. boru Pangaribuan, Brina Damanik, holong ma Ham, lawat Ham, pulihkon Ham sidea, ase sidea pe boleh merasakan sukacita, damai sejahtera na humbamu. Tarima kasih Bamu Bapa. Tonggonami hubagas tangan idop ni uhurmu, age hubani hasomannami keluarga lepas keluarga, na terus menerus sujud mangindohon ase bere Ham niombah keturunan hubani sidea. Holong ma Ham, atap aha pe na selama on na mangambati sidea, lape dapot keturunan na humbamu, porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham na hadir, Ham na bastu, Ham na melawat, tidak ada satu apapun na boi menghambat sidea laho manjalo keturunan na humbamu. Holong ma Ham Bapa, patalup Ham sidea manjalohon keturunan niombah na humbamu. Holong ma Ham Bapa. Age hubaen nami haganupan na martumpu bani panorang na sadari on, na sedang marsura-sura mambaen na madear, na sedang bersura-sura laho mambaen kehidupan na lebih baik. Holong ma Ham, mampuhon Ham, kuatkon Ham, bere Ham jalan keluar, ase haganupan hanami lambin mangidah, sanggah nami berjalan pada jalan Tuhan, ijai do homa Tuhan manuduhkon hubaen nami na madear bani pargoluhan on. Holong ma Ham Bapa. Iondoskon nami pangindoan nami ibagas haporsayaon, margogoh, markuasa do Ham laho mambere na terbaik hubaen nami haganupan. Tarima kasih Bamu Bapa. Iondoskon nami ma haganupan pagori ni kuriamu on, humbani na dakdanak, pemuda, orang tua, na lanjut usia, ija pe sidea marianan Tuhan, torang do haganupan i lobeimu, ondos ma hubagas tangan idop ni uhurmu. Ibagas Jesus hanami marsomba. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma humbannima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboan ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu, ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati-Mu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma tonnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku, sadokah hagoluhon. Ham Naibata paridop ni uhur, ipasirsir Ham do sagala na porlu bannami, lobih humbani na niarapkonnami, lobih humbani ampa na tarpingkirhon hanami. Patubuh Ham ma holong-Mu na banggal in ibagas hauhuronnami, ase marhinsah ni uhur hanami mangkaholongi Ham bani ganup goluhnami. Bahen Ham hanami parsimada bani bagah-bagah-Mu na sumurung in. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh anjaha markuasa rap pakon Naibata Bapa ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing. Amen. Misir ma nasiam, ai domma ipatugah hubanta aha na madear na hinarosuhkon ni Tuhan, ai ma mangkorjahon hasintongan ampa hapintoran, jolom bani hata ni Tuhan, sonai age martoruh ni uhur. Siusahonmu ma mangkorjahon pandiloon na dob ondos bamu. Tenger ma uhurmu, ai ihasomani anjaha ipargogohi Naibata do ham mangkorjahon na madear in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maedop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen.